Avec le griot Maleki, la tradition est au présent. Jabi welem naliye, elen nom day heben benim day. Majamba manana yam nondo musustom, kanabi yale yam nondo musustom. Adadana ya bulu welo, mogo bunigwa ya bulu welo, landa baramwa ya bulu welo, bela belo wa habulu welo, somna bujura wa habulu welo, babuda yazwa ya bulu welo, mojokana wa ya bulu welo, azia kajo wa habulu welo, songai paul wa ya habulu welo, alimel wa ya bulu welo, bababi wa habulu welo, abromba wa habulu welo, landa daburu wa habulu welo, kuya welam wa ya habulu welo, la padra wa ya habulu welo, yogoda jojena ban habulu welo, gaulansu wa ya habulu welo, mewuma ya wi habulu welo. Hewe bakandalando do nyabana da do mwe hewe bakandalando do ebon modamban hewe bakandalando do le travail paye hewe bakandalando do bedam de fenim hewe bakandalando do la messe la concert hewe bakandalando do tiel dam wailo hewe bakandalando do tija jalam dam nya hewe bakandalando do tija nos dam nya hewe bakandalando do habu ide do dam nya hewe bakandalando do sabu gorami hewe bakandalando do to me pelga ya me hewe bakandalando do tadi lara me hewe bakandalando do bodnya bibulu ye hewe bakandalando do eda ja edel damak hewe bakandalando do nyong de bele hewe bakandalando do wi ja le hewe bakandalando do heja bo ndu ya hewe bakandalando do heja bere do yo hewe bakandalando do ade do yo hewe bakandalando do jeunesse de Bolez hewe bakandalando do ezudon da black ye hewe bakandalando do. Asa, soseng lambio, sonse no kumbi basang leyo. Aje pende pem dawakna. Donc bia, epuyeme après la pluie c'est le beau temps. Griot Maleki, ambassadeur de la tradition orale. Avela ya lem tindi simala ya lem tindi harmala baniye ba ya lem tindi bendina baniye ba ya lem tindi escro wa ban ba ya lem tindi maja moyo we wa ba ya lem tindi jogo yindina ban ba ya lem tindi banana madanya ba ya lem tindi. Nous sommes la relève de demain, jeunesse togolaise, debout, relevant les défis.